Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere görmekte olduğunuz bu güzel ve kolay bebek yeleğinin anlatımını yapmak istiyorum. Yeleğimizi tığ ile örüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir tığ ile yapmış olduğum bir yelek modeli. Yuvarlak roba olarak çalıştım. Roba bitiminde modelleri yerleştirdim. Robayı da modelli yaptım. İki renk kullandım ben robada arkadaşlar. İsterseniz siz sade renk olarak da çalışabilirsiniz. Yeleğimizin örgüsüne yaka başlangıcından zincir çekerek başlıyoruz. Ben bugün 71 zincir çektim. 71 trabzan yaparak roba başlangıcını yaptım. İkinci sırada arttırma yapıyoruz. Bakın beyaz bölümlerde arttırma yapıyoruz. Sarı bölümlerde arttırma yapmıyoruz. Belli aralıklarla arttırma yapıp robanın büyüklüğünü elde ediyoruz. Siz bu yeleği yeni doğan bir bebek için yapacaksanız 64 zincir çekmeniz yeterli olacaktır. 1-2 yaş arası bebekleriniz için yapacaksanız da başlangıç zincir sayısını 82-85 arası çekmeniz yeterli olacaktır. Arttırmaları zaten belli aralıklarla yaptığınız için robanın örgüsü de büyük olacaktır arkadaşlar. Ben düğme kullanmadım bugün. Bakın bu şekilde bağlamalı yaptım roba bölümünü. Siz isterseniz bu roba bölümüne veya tamamına düğme dikebilirsiniz. Bu modelli yaptığımız ön patlara da düğme deliği olarak kullanabilirsiniz. Burası tamamen tercihinize kalmıştır. Ben yeleğimin örgüsünde Nakulux Minnoş Baby ipini kullandım. 100 gram ipten bir ip tam bitti sarı renk olarak, beyaz olarak da çok az bir ipe ihtiyacımız var. Kullanmış olduğum ipin üzerinde 100 gram 340 metre yazıyor. Dolgulu bir model olduğu için bir ip tam bitti. Tığ olarak da 3 milimlik tığ kullandım. Siz elinizin sıklığına göre 3,5-2,5 numarada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Düğme kullanmıyoruz zaten. Sadece ip ve tığa ihtiyacımız var. Size ölçülerini de vereyim. Başlamadan önce fikriniz olsun. Bakın kol altından ölçüyorum. 25 santim. Kol altından yüksekliğini ölçüyorum. 20 santim. Omuzdan itibaren tam yüksekliğini ölçüyorum. 33 santim. Bu da 6-12 aylık bebek için güzel oldu. Siz yeni doğan için yapacaksanız bu yüksekliğini daha kısa yapmanız gerekecek arkadaşlar. Veya daha büyük bebekleriniz için yapıyorsanız da benim yaptığım sıra sayısından 1-2 sıra fazla yapmanız iyi olacaktır. Yapacak olduğumuz bu 6-12 aylık bebek ölçülerini ben size verdim arkadaşlar. Siz farklı büyüklükte yapmak istiyorsanız ben sizler için standart bebek ölçü tablosunu hazırladım. Bu videonun açıklama bölümüne yazıyorum. Siz izlemekte olduğunuz bu videonun sağ alt köşesindeki küçük üçgene tıklarsanız açıklama bölümünde standart bebek ölçü tablosu var. O tabloya bakarak yapacak olduğunuz yeleğin roba yüksekliğini, gövde yüksekliğini ve enini yapabilirsiniz. Yeleğimiz çok tatlı oldu arkadaşlar. Ölçülerini de söyledim. Bakın tersten görüntüsü de böyle. Açık haliyle bakın. Düz görüntüsü böyle. Her iki tarafı aynı şekilde bakın örgümüzün. Tersi düzü yok. Her iki tarafı da kullanılabilecek bir yelek modeli. Çift taraflı kullanımlı. Malzemelerimizi söyledik, ölçülerimizi verdik. Hazırsak hep birlikte bu tatlı ve güzel sarı şeker yeleğimizin örgüsüne geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin, iyi seyirler. Örgüme yumağın içerisinden ipin ucunu çıkararak başlıyorum. Siz tercihinize göre etiketi çıkarıp dış tarafta bulunan ipin ucundan da başlama yapabilirsiniz. Ben bugün Nakulux Minnoş Baby ipini kullanıyorum. Kullanmış olduğum ipin üzerinde 100 gram 336 metre yazmakta. İnce bir ip arkadaşlar. Tığım 3 numara. Bakın 3 milimlik tığ kullanıyorum. Örgüme roba başlangıcı için zincir çekerek başlıyorum. İlk ilmeği bu şekilde oluşturuyorum. Size nasıl kolay geliyorsa İlk ilmeği kendinize göre oluşturabilirsiniz. Ve zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Bu zincirleri sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Üzerinden trabzan yapacağız. Trabzan yapması zor olur.
Toplam roba başlangıcı için 71 tane zincir çekelim. 71 tane zinciri çektim bakın. Bu şekilde bir zincir elde ettim. Gördüğünüz gibi çok sıkı değil zincirlerimin arası arkadaşlar. Şimdi bu 71 zincirin kaç santim olduğunu ölçüyorum. Sizin elinizin sıklığına göre bu zincir sayısı değişecektir. Bakın ölçtüğüm zaman 31 santim. 31 santimlik zincir uzunluğu var. Ben bugün bu robayı 6-12 aylık bir bebek için yaptım. 71 zincir çektim. 31 santimlik zincir elde ettim. Siz yeni doğan bir bebek için yapacaksanız 64 zincir çekmeniz yeterli olacaktır. 1-2 yaş arası bir bebek için yapacaksanız da 82-85 zincir çekerseniz iyi olur arkadaşlar. 3 zincirde dönüş için çekiyorum. Şimdi bir sıra trabzan sırası yapacağız. Bakın 3 zincirde dönüş için çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. 1, 2, 3 ilmek atlıyorum. 4. ilmek içerisine trabzan yapıyorum. 2 defa da çıkardığımız trabzanı yapıyorum. Takip eden ilmeğe de aynı şekilde trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Her ilmeğe birer defa trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Çekmiş olduğum zincirler üzerine trabzanlar yaparak bakın sıra sonuna kadar geldim. Bir sırada 71 adet trabzan var. Bir zincir çekiyorum, örgüyü çeviriyorum. İkinci sıradayız. İkinci sırada yine trabzanlar yapacağız. Trabzanları yaparken arttırmalar da yapacağız. Bu sırada arttırmalarımızı 3 tek 1 çift 3 tek 1 çift trabzanlar yaparak yapıyoruz. İlk ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Takip eden 2 ilmek üzerine de trabzan yapıyorum. Bunları tek yapıyoruz bakın. 3 tek trabzanı yaptım. 1 2 3. 4. trabzanı çift yapıyoruz. Bakın 4. ilmek içerisine bir trabzan yaptım. Aynı ilmek içerisine bir trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 tek bir çift yaptık. Takip eden 3 ilmeği tek trabzan yapıyorum. 1 2 3 1 2 3 tek yaptık. 4. trabzanı çift yapıyoruz bakın. 1 aynı ilmeğe bir trabzan daha yapıyorum. 3 tek bir çift yaptık. Takip eden 3 ilmeği tek trabzan yapıyorum. 1 2 3 4. ilmeğe çift trabzan yapıyorum. 2 adet trabzan yapıyorum bakın. 1 2. Bu sırayı da bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. 3 tek trabzan, 1 çift trabzan, 3 tek trabzan, 1 çift trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Robanın ikinci sırasında 1 çift 3 tek, 1 çift 3 tek yaparak sıra sonuna kadar geldim. İlk arttırmalarımızı bu ikinci sırada yaptık arkadaşlar. Bundan sonraki sırada arttırma yapmayacağız, düz yapacağız. Bir sonraki sırada tekrar arttırma yapacağız. Bir sıra düz yapacağız, ikinci sıralarda arttırma yapacağız. Şimdiki sırada başka bir renge geçmek istiyorum ve modello yapacağız buraya. Ben sarı renk kullanıyorum. Siz ne renk yapmak istiyorsanız o renkini kullanabilirsiniz. İlmeğimin rengini bu şekilde sarı oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Örgüyü çeviriyorum. İlk ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Arttırma yapmayacağız bu sırada. Her ilmeğin üzerine birer defa trabzan yapacağız. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum.
Atlamış olduğum bu ilmeğe dönüp trabzan yapıyorum bakın. Burada çapraz bir görüntü elde ettik. İpi tığın üzerine alıyorum. Zincir çekmiyoruz. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe trabzan yapıyorum. Bakın bunu atladık. Boş duruyor. Şimdi tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Atlamış olduğum ilmeğe dönerek trabzan yapıyorum. Bir atlıyorum. İkinci ilmek üzerine trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Atlamış olduğum bu ilmeğe dönüp trabzan yapıyorum. Bir atlıyorum. İkinci ilmeğe trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Atlamış olduğum ilmeğe dönerek trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın. Çapraz görüntüler elde ediyoruz. Bu sırayı bu şekilde devam ettireceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bir ilmek atlayıp ikinci ilmeğe trabzan yapalım. Tekrar geriye dönüp atlamış olduğumuz ilmeklere trabzan yapalım. Sıra sonuna kadar devam edelim. Çarpı örgüleri yaparak bakın sıra sonuna geldim. En sonda yine bir trabzan yaptım. Sıra başında da bir trabzan başlamıştık bakın. Bir trabzan yapmıştık. Bir ilmek atlayıp modele geçmiştik. Modelden sonra sıra sonunda yine bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu sırada bir sıra sık iğne yapacağız. İlk ilmek üzerine sık iğne yapıyorum. Takip edenleri de her ilmeğe birer defa sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sıra sonuna kadar sık iğneler yaparak devam edelim. Bir sıra sık iğne yaparak bakın sıra sonuna geldim. Burada beyaz renge geçiyoruz. Beyaz ipi burada bekletiyordum. Bu şekilde alıyorum. İlmeğimin rengini bakın beyaz yaptım. Sarıyı bekletiyorum. Beyaz ile örgüme devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk ilmek üzerine bir trabzan yapıyorum. Bu sırada arttırma sırası yapacağız arkadaşlar. 3 tek trabzan, 1 çift trabzan, 3 tek trabzan, 1 çift trabzan yapacağız. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir trabzan yapmıştık. 2 3 trabzanı yaptım. 4. trabzanı çift trabzan yapıyorum. Bakın bir yaptım. Aynı ilmek içerisine arttırma trabzan olarak yaptım. 2 trabzan yaptık bakın aynı ilmek içerisine. Takip eden 3 ilmeği tek trabzan yapıyorum. 1 2 3 4. trabzanı çift trabzan yapıyoruz. Takip eden 3 ilmeği tek trabzan yapıyorum. Dördüncü trabzanı çift trabzan yapıyorum. Bu sırada da bu şekilde devam edelim. 3 tek 1 çift 3 tek 1 çift yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. 3 tek 1 çift 3 tek 1 çift yaparak bakın arttırmaları yaptım. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda bir zincir çekiyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bu sırada da beyaz renk ile bir sıra sık iğne yapacağız. İlk ilmek üzerine sık iğne yapıyorum. Takip edenleri de her ilmeğe birer defa sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Beyaz renk ile sık iğne yaparak bakın sıra sonuna geldim. Beyaz rengi burada bırakıyorum. Sarı rengi geçiyorum. Şu şekilde ilmeğimin rengini sarı yapıyorum. Robamızı da bir görelim. Bakın yuvarlak olmaya başladı robamız. 2 sırada arttırma yaptık. Arttırmaları sadece beyaz renk ile trabzan yaparken yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi sarı ile model bölümü yapacağız. Bir zincir çekiyorum. İlk ilmek üzerine trabzan yapıyorum.
İpi tığın üzerine alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmek üzerine trabzan yapıyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Atlamış olduğum ilmeğe dönerek trabzan yapıyorum. Bu sırada arttırma yapmıyoruz. Her trabzana birer defa trabzan denk gelecek şekilde yapıyoruz modelleri. İpi tığın üzerine alıyorum. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe trabzan yapıyorum. Atlamış olduğum ilmeğe dönerek trabzan yapıyorum. Bir atlıyorum. İkinci ilmeğe trabzan yapıyorum. Atlamış olduğum ilmeğe dönerek trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde devam ettireceğiz. Sıra sonuna kadar modellerimizi yapalım. Sıra sonuna gidince sarı renk ile sık iğne yaparak geriye dönelim. Beyaz ipi alalım. Beyaz ip ile trabzan yapacağız. Trabzan yaparken yine beyaz renk ile de 3 tek trabzan, 1 çift trabzan, 3 tek trabzan, 1 çift trabzan yaparak arttırmaları yapalım. Sık iğne olarak geriye dönelim. Burada yine ilmeğin rengini sarıya yapacağız. İplerin rengini tek yönde değiştiriyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda değiştirme yapmıyoruz. Bu iki rengin tekrarıyla robanın örgüsünü devam ettireceğiz. Sarı rengi yaparken modelde arttırma yapmıyoruz. Sadece bu trabzan, beyaz renk ile trabzan yaparken arttırma yapıyoruz. Robanın örgüsünü bu iki renkli sıraların tekrarıyla yapacağımız ölçüye kadar tamamlayalım gelelim. Robanın örgüsünü benim için gerekli olan yüksekliğe kadar tamamladım. Buraya kadar 3 sıra sarı renk yaptım. 4 sıra beyaz ile yaptım. Arttırmaları da beyaz ile trabzan yaparken arttırmaları yaptık. Sarı renk ile model yaptığımız yerlerde arttırma yapmadık. Modelden sonra bir sırada sık iğne yaptık. Trabzandan sonra da bir sıra sık iğne yaptık. Toplam kaç sıra yaptığımızı sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sık iğnelerle birlikte 14 sıra ile robanın yüksekliğini ben tamamladım. Bir de santimetre olarak size ölçüsünü vereyim. Bakın bu şekilde ölçüyorum. 11 santim. Böyle ölçüyorum. 11 santim. Yuvarlak roba olduğu için nereden ölçersek ölçelim ölçü eşit çıkacaktır arkadaşlar. Robanın yüksekliğini tamamladım. Siz de yapacağınız bebeğin büyüklüğüne göre bu roba yüksekliğini yapabilirsiniz. Ben isteyen arkadaşlar için standart bebek ölçü tablosunu hazırladım arkadaşlar. Bu videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Siz de yapacak olduğunuz bebeğin büyüklüğüne göre o tabloya bakarak hazırlarsanız iyi olur. Hangi aylarda kaç santim yükseklik olması gerektiği orada yazıyor. Şimdi kolları gövdeden ayırmadan önce bir sıra sarı renk ile model çalışmasına başlamak istiyorum. Bakın şu şekilde ipimin rengini sarı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu ilk ilmek içerisine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektik. Aynı ilmek içerisine 3 trabzan yaptık. İpi tığın üzerine almadan 1, 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmek içerisine sık iğne yapıyorum. Bakın bunu bu şekilde oraya tutturdum. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu sık iğne yapmış olduğum ilmek içerisine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektik. Aynı ilmek içerisine 3 trabzanı yaptım. Yine ipi tığın üzerine almadan 1, 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmek içerisine sık iğne olarak tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu sık iğne yapmış olduğum ilmek içerisine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 1,
2 ilmek atlıyorum. 3. ilmek içerisine sık iğne olarak tutturuyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Modellerimizi böyle yapacağız arkadaşlar. Bu sık iğne yaptığımız ilmek içerisine 3 zincir çekeceğiz. 3 trabzan yapacağız. Yapmış olduğumuz bu trabzanı 2 ilmek atlayıp 3. ilmek içerisine sık iğne olarak tutturuyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Aynı ilmek içerisine 3 trabzan yapıp bu şekilde modellerimizi devam ettiriyoruz. Sıra sonuna kadar, bakın diğer uca kadar bu şekilde modellerimizi yerleştirerek devam edelim. Robanın son sırasında modelleri yerleştirdim ben arkadaşlar. Bakın bu şekilde baştan sona kadar modelleri yerleştirdim. Zamandan kazanmak için ben kol ayrımlarını yapacağımız yerleri de işaretledim. Toplam bir sırada benim 56 tane model var. Bu modellerden 56 tane var. Bunların ayrımını yaptım. Sizin farklı çıktıysa sayı, elde ettiğiniz sayıyı 4'e bölün. Her bölüm için birisini kullanın. 4'te böldüğümüz sayılardan birisi arka bölüm, birisi bu kol bölümü için, birisi bu kol bölümü için, bir sonraki 4. bölümde ön bölümlerin toplamı olacak. Kaç elde ettiyseniz onu önlere 2'ye bölüyoruz. Benim 56 model var. 56'yı 4'e böldüğüm zaman 14 yapıyor. 14'ün yarısı ön bölüm için. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer ön bölüm için de aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 modeli ön bölüm için ayırdım. Kol bölümü için de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 de kol bölümü için bakın. Diğerinde aynı şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 de bu kol bölümü için. Geriye kalan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 de arka bölüm için. Siz de elde ettiğiniz sayıyı bu şekilde 4'e bölerek önleri, kolları ve arka bölümü işaret yapabilirsiniz. Benimle aynı sayıda çıktıysa benimle aynı sayıda yapın tabii ki. Şimdi ikinci sıradayız. İkinci sırayı yaparken kolları gövdeden ayıracağız. Örgümüze gövde ile devam edeceğiz. Yine aynı şekilde modelimizi yapacağız bakın. Sıra sonunda da 3 trabzanı yaptım. Şurayı bir daha göstereyim size bakın. 3 trabzanı yaptım. 1, 2 ilmek atladım. Son ilmeğe sık iğne olarak battım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Modelde ikinci sıradayız. İpi tığın üzerine alıyorum. Bakın bu ilk ilmek var. Sık iğne yaptığım ilmek. Bunun üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 zincir çektik. Aynı ilmek içerisine 3 trabzanı yaptık. Bu yapmış olduğumuz 3 trabzanı buraya bakın 1, 2, 3 trabzan yapmıştık zincirden sonra zincire değil. Bu 3 trabzanın bu trabzanı boşluktan alıyorum. İlmek alıp bunu sık iğne olarak buraya tutturuyorum bakın. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu 3 zincir çekmiştik. Bir alt sırada 3 trabzandan önce 3 zincir çekmiştik. Bu 3 zincirin içerisine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Daha sonra bu yapmış olduğum 3 trabzanı burada bakın 3 trabzan yapmıştık. Bunun son trabzanı zincirden önceki son trabzana boşluktan alıyorum. Bakın tepe noktasına batmıyorum. Bu şekilde boşluktan alıyorum. Buraya sık iğne olarak tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu 3 zincir çekmiştik. Bu boşluğa 3 trabzan yapıyorum. 1,
2, 3. Takip eden modelde 1, 2 trabzanı ilmeği atlıyorum. Üçüncü ilmeği şu şekilde bakın boşluktan alarak sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu 3 zincir olan boşluğa 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yapmış olduğum bu 3 trabzanı takip eden burada bulunan bu modelin bakın 1, 2 atlıyorum. Üçüncü olanı boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu 3 zincir olan boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Bir sonraki sırada da bu çekmiş olduğumuz 3 zincirin içerisine 3 trabzan yapacağız. Bu 3 trabzanı takip eden bakın 1, 2 ilmek atlıyorum. Üçüncü olanı trabzanı boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Burada bulunan 3 zincirli boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Üç zincirin üzerine 3 trabzanı yaptım. İşaret yaptığım bu yere yine aynı şekilde bakın bu son trabzanı boşluktan alıp trabzan yapıyorum. Modelimizde bir görelim. Bakın düz tarafı böyle görünüyor. Burası böyle görünüyor. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın işaretli olan yer buraya 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Buna batmıyorum bakın. Buna yapmıyorum. Kol için ayırmış olduğumuz bu modelleri atlıyorum. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 modeli atladım. Bu işaret yaptığım bakın bu son trabzanı boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. Modelimizi devam ettirdik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu 3 zincirin üzerine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve devam ediyorum bakın. Takip eden modelin içerisinde 1, 2 atlıyorum. Üçüncüyü boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu 3 zincirli boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Yapmış olduğum bu 3 trabzanda takip eden modelin son trabzanına sık iğne olarak tutturuyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın kol altında da modelimiz oldu. Şeklinde bir görelim bakın. Böyle arkadaşlar. Arka bölümde bulunan bu modelleri buraya kadar yapmış olduğumuz gibi yapalım. Bu işarete kadar gelelim arkadaşlar. Arka bölümde bulunan modelleri bakın yaparak işaret yaptığım yere geldim. İşaretten önce 3 trabzanı yaptım. İpi tığın üzerine almadan bu işaret olan modeli bakın son trabzanı boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu 3 zincirin içerisine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 3 trabzanı yaptık. Bakın bu yapmış olduğum 3 trabzanı takip eden modeli tutturmuyorum. Kol için ayırmış olduğumuz bu 14 modeli atlıyorum. Diğer işareti yaptığım bunun bu son trabzanı boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu işaretli yere de 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Takip eden modelin bakın son trabzanı tutturup sık iğne yaptım. 1, 2, 3.
3 zincirli boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Takip eden modele bunu tutturuyorum. Bakın bu kol altını da bu şekilde yaptık. Ön ile arka bölümü birleştirmiş olduk. Sıra sonuna kadar modellerimizi bu şekilde devam edelim. Modelleri devam ederek bakın sıra sonuna geldim. Bu son yapmış olduğum modeli buraya tutturacağız şimdi arkadaşlar. Ama bakın bunun bu şekilde boşluktan alarak yapmıyorum. Bu kenar ön patın düzgün gelebilmesi için bunun tepe noktasına batıyorum. Tepe noktasına battım. Buraya bir sık iğne yaptım bakın. Buranın düzgün gitmesi için bunun düz batıyoruz. Boşluktan almıyoruz. Böylece kol ayrımlarını da yapmış olduk. Şeklini bir görelim. Bakın kolları gövdeden ayırdık. Ön ile arka bölümü birleştirdik. Örgümüze artık gövde ile devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgüyü çeviriyorum. Modelde 3. sıradayız. Bu ilk ilmek içerisine 3 trabzan yapıyorum. Bakın 3 zinciri çektim. Bu ilmeğe 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Takip eden burada gördüğüm bu modelin son trabzanı boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu 3 zincirli boşluğa 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2 ilmek atlayıp 3. ilmeği boşluktan alıp trabzanı sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Yapmış olduğum bu 3 trabzanı takip eden modelin son trabzanına tutturuyorum. Bu şekilde bakın 3. sıramızda da modelle tam kendisini göstermeye başladı arkadaşlar. Kabarık bir görüntü elde ediyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Modellerimizde hiçbir değişiklik yok. Kol altında da bir değişiklik yok. Düz bir şekilde devam ederek sıra sonuna kadar gelelim. Modelleri yaparak bakın yine sıra sonuna geldim. Bakın tekrar gösteriyorum. Bu son yapmış olduğum 3 trabzanı sıra sonlarında boşluktan alarak batmıyoruz. Bunu tepe noktasına batarak sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgüyü çeviriyorum. Yine bu ilk ilmek içerisine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2 ilmek atlıyorum. 3. ilmeği bakın boşluktan alıp trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. 3 zincirli boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Takip eden modelin son trabzanı boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. Örgümüz artık bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Model anlaşılmıştır galiba. Tekrar gösteriyorum bakın. Bu son trabzana tutturduğumuz yere 3 zincir çekiyorum. 3 zincir çekmiş olduğumuz bir boşluk var. Buraya 3 trabzan yapıyorum. Yapmış olduğum 3 trabzanı takip eden bu modelin son trabzanını boşluktan alıp sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu 3 zincirli boşluğa 3 trabzan yapıyorum. Bu hep bu şekilde devam edecek. Başka bir şey yok. Modelimiz bu şekilde devam ettireceğiz. Bakın robanın ayrımlarını da görelim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gövde örgüsünü bu modelleri sıraları tekrarlayarak hep aynı modelleri yapıyoruz. Tercihimize ve yapacağımız örgünün büyüklüğüne göre tamamlayalım gelelim. Gövde örgüsünü benim için gerekli yüksekliğe kadar ördüm. Sıraları sayıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde kabarık olan sıraları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra kabarık,
11. sırada bitirdim. Sıra olarak da 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. sıra. 21 sıra model yaptım. Benim için gerekli yükseklik yeterli. Eğer siz daha uzun istiyorsanız bir sıra daha yapabilirsiniz veya daha kısa da bırakabilirsiniz. Şimdi ön pat çalışmalarını yapalım. Bakın, ön patı yapacağım. Bu öndeyim. Eğer siz burada kaldıysanız burada ipi kesip buradan başlamanız gerekecek. Bu ön patta da bu son sırada yapmış olduğum sırayı devam ettiriyorum arkadaşlar. Bakın, buraya en son modeli sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Burada bulunan trabzana 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yapmış olduğum bu trabzanı, bakın, burada bulunan bu 3 zincirlik boşluğa sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıyorum. Bu trabzan üzerine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bu yapmış olduğumu takip eden bu modele tutturuyorum. Bu şekilde bakın, modelimiz devam ediyor. Ön patta modellerimize aynı şekilde devam edelim arkadaşlar. Ön bölümde bakın, modelleri yaparak roba başlangıcına kadar geldim. Burayı size göstermek istiyorum. Belki şaşıran arkadaşlar olabilir. En son yapmış olduğum modeli bakın, burada bulunan bu ilmeğe sık iğne olarak yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı ilmek çilisine 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bu yapmış olduğum 3 trabzanı bakın, 1, 2, 3 atlıyorum. Buraya sık iğne olarak tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı ilmeğe 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Burada toplanmamasına dikkat edelim. Nasıl denk geliyorsa bakın, şu şekilde yapmış olduğunuz trabzanı tutun. Nereye denk geliyorsa oraya sık iğne olarak bakın. Buraya denk geliyor. Sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı ilmeğe 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yapmış olduğum bu 3 trabzanı bakın, bu beyaz bölümü atlıyorum. Bu sarının ilk başlangıç olduğu yere sık iğne olarak tutturuyorum. Bakın, bu şekilde arkadaşlar. Düzgün olsun burası. Toplanmasın. Çekme olmadan yapmaya dikkat edelim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı ilmeğe 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Buraya bakın, sık iğne olarak tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı ilmeğe 3 trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Yapmış olduğum bakın, bu 3 trabzanı bu boynun başlangıç yeri olan bu ilmeğe sık iğne olarak tutturuyorum. Bu ön patı bakın, bu şekilde en son yapmış olduğumuz modeli devamı olarak yaptık buraya. Diğer tarafa da aynısını yapacağız. Bakın, buraya da aynı şekilde yapacağız. Oraya gitmek için boynun çevresinde bir sıra sık iğne yapıyorum. Bakın, her ilmeğe birer defa batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Boynun çevresinde sık iğnelere devam edelim. Buraya gelince bu ön patta da burada yapmış olduğumuz gibi modellerimizi devam ederek buraya kadar gidelim. Diğer ön pat çalışmamızdan sonra bakın, boynun çevresinde bir sıra sık iğne olarak tamamladım. Bu ön patta da diğer ön patta yapmış olduğum gibi
bu modelleri yaptım. 3 trabzandan oluşan modellerimizi yaptım. Bakın etek ucunun olduğu yere bu modelin başlangıcına geldim. En son yine 3 trabzan modeli yaptım. Bunu bakın burada bulunan bu ilk modelle kaydırma yaparak birleştiriyoruz. İlmeği takıyorum. Bir defa da çekiyorum. Bakın burayı birleştirmiş olduk. İpi artık burada kesiyorum. Böylece yeleğimizin örgüsünü bitirmiş olduk. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Sarı şeker gibi oldu. Ben düğme kullanmayacağım bu yelekte arkadaşlar. Bakın bu şekilde bağcık çalışması yapıyorum. Zamandan kazanmak için ben bunları hazırladım. Bakın bu şekilde bağlayıp kullanabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi bağlamalı yaptım. Siz isterseniz bunları yapmayıp düğme yapabilirsiniz. Bakın buralara düğme dikersiniz. Buralarda bulunan bu aralıklarda düğme deliği olarak kullanabilirsiniz. Ben bakın bir bağlamalı buraya hazırladım. Bir bağlamayı da roba bitimine yapıyorum. Roba bitimine yapmış olduğum bakın bu ipin tam karşısına gelen ipi sizinle birlikte yapmak istiyorum. Robanın bitiminde bakın beyazın bittiği buradan ilmeği şu şekilde tığı takıyorum. Model bakın tığın altında kalıyor. Modelin üst tarafından alıyoruz. Dış taraftan, iç taraftan almıyoruz bakın. Şu şekilde bir ilmek çıkarıyorum. Bakın düz tarafı burası, üst taraftan aldım. Ve zincirlerimi çekmeye başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplam 55 tane zincir çekelim. 55 zinciri çektim. Bakın bu çekmiş olduğum zincirin kaç santim olduğunu ölçüyorum. 22 santimlik bir zincir uzunluğu var arkadaşlar. Şimdi bu çekmiş olduğumuz zincirlerin üzerine kaydırma yaparak kordon oluşturacağız. Bir ilmek atlıyorum. İkinci ilmeğe bakın tığı takıyorum. İpi alıyorum. Çektim. Tığın üzerindeki ilmekten de çekiyorum. Takip eden ilmeğe tığı takıyorum. İp alıp çekiyorum. Tığın üzerindeki ilmekten de çekiyorum. Kaydırma yapıyoruz. İpi alıyorum. Tığın üzerindeki ilmekten de çekiyorum. Bu şekilde bakın. İnce bir kordon oluşturuyoruz. Çekmiş olduğumuz zincirlerin üzerine kaydırma yaparak buraya kadar devam edelim. Çekmiş olduğum zincirler üzerine bakın kaydırma yaparak başladığım yere kadar geldim. En son bakın burada son zincire yaptım. İpi burada kesiyorum. Şu şekilde çekiyorum. Bakın bu kesmiş olduğum ipi tığı alttan takıyorum. Ters taraftan şu şekilde taktım. Buradan içeriye çekiyorum. Başlangıçta bıraktığımız ilmeği de iç tarafa çektiriyorum. Bakın burada bunu bir defa düğüm atıyorum. Sağlamlaştırdım. Kordonumuzu bakın buraya yapmış olduk. İplerin ucunda ters taraftan bakın burada yapmış olduğumuz trabzanların arasından kaybediyoruz. Bakın kordonumuzu hazırlamış olduk. Artık bağlamaya hazır. Bakın
Ben bilerek uzun yapmadım arkadaşlar. Çok uzun olsun istemedim kordonu. Bakın bu şekilde. Tersten görüntüsünü de görelim yeleğimizin. Çok güzel, kabarık kabarık modelli, güzel bir yelek oldu. Robası da modelli ve güzel oldu bakın arkadaşlar. Kolun da ayrıca bir kol ucu çalışmamıza gerek yok. Model yerleştirmesi yaparken bakın kolun ucunda modelli yapmış olduk. Böylece yeleğimizin örgüsünü tamamen bitirmiş olduk. Size bitmiş olarak ölçülerini veriyorum. Bakın kol altından ölçüyorum. 25 santim. Etek ucundan bakın bu şekilde ölçüyorum. 30 santim. Kol altından ölçüyorum. 20 santim. Omuzdan itibaren ölçüyorum bakın. Omuzdan bitmiş haliyle 33 santim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Kullanışlı, güzel bir model yaptık. Tersten görüntüsü de bu şekilde. Ben çok beğendim bunu. Tam sarı şeker gibi oldu. Ve böylece örgü anlatmamızı da burada bitirmiş olduk. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle yeniden yeni örgülerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.